Kamu serotin aja. Sebutin harinya apa, tanggal berapa tuh, biar tahu filmnya nanti. Hai Sofia. Sofia 9 bulan setengah. Coba nyanyi lagi gimana pakai botol aqua, ayo. Kalau lagi gemes gimana Sofia? Hah? Gimana sayang? Kegiatan dia. Dek, lagi kegiatan ya dek ya? Dek, botolnya dikejar terus dek. Sekarang kamu masih ke kamera. Baby mau kasih makan.